Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ingta ibasa ti Proverbio Kapitulo 5, versikulo 22. Matiliw ti managdakdakas iti kinadakas na, ket ti bunga ti basol na ti mangipalabog kanikwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Congratulations, Ellen! Napalalo ti panangidayaw kan kadagiti kaopisinaan tayo. Dakkel a kontrata tin ay close mo. Sigurado a dakkel ti komisyon mo. Agyaman nak, kasapulak dayjay para iti amak. Ay wen, kumusta gayaman ni tatang mo? Kasi ti sigod, awan nagbaliwan ti kasasaad na. Amom Ellen, nagasat ni tatang mo, tanasingpet ka nga anak. Nagagat ka pa'y. Tere. Iso na laeng, tanabaybay amon ti bagim. Ha? Anya ti kayat mo asawan? 40 ti taon mo. Nabakatan kan abalasang. Ay, awan anyaman na kanyak dayta. Ti importante kat ni tatang. Kayat ko ama asikaso ti ama. Kayat ko nga umatid dugpay ti biyag na. Isungar aramidak ti amin. Para iti ama. Kaya't masawan, atiwan na ka ti kabarbarula iti opisina yo. Mabuisitak nga rod. Iso ita tinabanglo iti opisina. Nagkapoy kamatan bakit? Itapay laeng, masapul ama ipadisimon iti dahalan mo day jay. Ha? Ipamuspusa mo ti amin, tapno maikat day jay iti opisina yo. Kasanong aramidak dayta? Naglaka. Katugulag mo, ani Silin. Nangato ti posisyon ni Silin iti opisina yo. Sana ya. Wan? O di katulag mo. Ipamuspusan nyo ti amin. Tapno maikat ti kakompetensyam iti opisina yo. Saan sa amat na masapol a personal nga asikason na anak ko. Adamot titang tangdanam ang mga asikaso kanyak saan aya. Tatang, no awan ti trabaho, kat adda aklaan dito'y balay, kayat ko asyak ti mga sikaso kada kayo. Ellen, anak ko. Napuutak ti kinadunguyo kanyak nga anak yo. Ura iti day dinanang. Nakitak ti nalabos a panangasikaso yo kada kami. Ita, batang kumat ti mga sikaso kada kayo. Iso a pangaasiyo kuma. Baybay andak ang mga sikaso kada kayo, ha? Di, sayang lang ti itang tangdan mo iti mga asikaso kanyak. Saan ang masayang tatang? Taasikasuan na kayo mat no adda trabaho. Anak. Iso abay andak kadila ang mga sikaso kada kayo. Saan kayo abaybayan? Gaputa ipatpatag kayo, tatang. Kinapudno na. Kasuron kumat dayjay nga Ellen. Isuro nakit din iti rumbang nga ramidak. Makitam, bibiyangan nakapaygayam iti trabahom. Talaga asampitaw dayjay nga Ellen. Man nakibiyang. Wan nga ron. Kat jak magustuhan ti panang isuro na kanyak. No kasta nga rod. Panunutam ti imbagakan kasilin. Wan Vanji. Ala, panawan ka pa'y dito eh. Kita man lang ang tilaing dayjay nga Ellen. Saan ang mabalin nga addakit din umartap kanyak dito opisina? Vanji, di ka ka di makonsensya iti pangpanggapang? Ha? Anyat ara-aramidam dito eh, tere? Nangag ko ti panagsari tayo kan ni Ma'am Silin. Amok nga dadaka sa panggapyo kontra kan ni Ellen. Hoy, tere, di ka makibibiyang no di mo kayak ti madaksan. Laglagi pam akabailan ka apaikat iti trabahom no kayak ko. Anya? Iso nga aguli makala. No anya man tinamam, di mo langan gamdan nga ibaga iti oray asino. Takas iti nakon-nakon. Kabailan ka apaikat iti trabahom no kayat ko. Kas iti sigon, Diyos ko.
Adak man nanditi unag tinasantuan a pagtaengan nyo. Umo na iti amin. Kayat ko ti agyaman. Gaputa aging gaita kat ikutak paylaang ti bulod ko abiyag. Ada kayo tinagtaudan na. Kanayon mat nga ikararag ko at tarabayan nyo kumati amak. Ipatpatag ko na iti amak, Diyos ko. Kat uray no kasjay ana idalitan. Gapu iti pan nakatakin na. Sapay la kumatadiyo baybayan. Agyaman akmat kadagiti parabor ana awat ko. Sapay la kumatag talinaed nga ipaayandak iti parabor. Tapno adalat ta si dadaan agastusak para iti amak. Ken para iti inaldaw a pagkasapulak. Pakawanan na kumaapo kadagiti bidot ko. Katagtultuloy ko mga igiyanak. Agturong itinalintag adalan. Kidawag amin dagitoy. Itinagan ni Jesus nga anak mo. Amen. Rumara ko nito simbahan. Dumagasak ka iji butika. Tagumatangak ti agas ni tatang. Kalpasan na. Agawid akon. Oh, Jack ni namnama day tayo umayo diti balay Homer, Vanchi. Ni Homer tinagpilit, Celine. Kaya't kumatisingasing na, nga umay kami sumarong kar dito'y balayo. Kadagyaman na, tapi nasangbay na kami, Celine. Apay kiti na saan, Homer? Pakaragsakak ti umayo. Awan ngayam, ada pasarabo mikan ka. Panji, itad mon kini Celine ti pasarabo ta. Aywan gayam. Oh, ato'y, Celine. Sigurado ang maguston da ito'y. Ay, na. Nagpintasan da ito'y abag. Imported da ito. Talaga para kan kadayta, Celine. Ket sapay la kumata magustuhan. Hoy, talaga magustuhak. Ket agyaman na kada kayo nga agasawa. Tatang, adan timang bantay kan kabayat ti kaawan ko. Inak agtrabahon. Aganad ka, Ellen, Wen tatang, di nakpagdanagan. Tay ka na yung naibiling ko kun ka, anak ko. No, adawayam, dumagas ka di simbahan. Agkararag ka iti na marswa. Ar-aramidak dayta, tatang. Saan ko amalipatan dayta abilin nyo kanya? Nasaya at no kasta, anak ko. Tandaanam. Anyaman ti maawat mo aparabawr. Agyaman ka iti na marswa. Iso di ibang pangrunam. Bayat ti kaadam dito'y lubaw. Ayan ni Ellen. Kwa ma'am. Ada sinarak na a kliyente. Apay ka di? Apa man na sumangpat. Ibaga magdiretso di office ko Ada na pataga pagsaritaan mi. When ma'am? Di mo liplipatan. Yes ma'am. Anya nga tati ibaga ni Ma'am Celine ka ni Ellen. Ay, adda nga ta pa kainaigan tinangag ko apanggap da Ma'am Celine kan Vanji. Kayat ko kumaaballaagan ni Ellen. Ang maamakak. Amangan no siyak pa'y taagba na gadakas. Nang runak at adda impang takanyak ni Vanji. Kumusta nga dita opisina yo, Banji? Nasayaan mo, awan ti parikot. Kumusta nga dayjay nga Ellen? Masiguradok nga iti mabiit. Maksayanin ti sweldo dayjay ababaan. Nasayat nga ron nakasta. Gungguna na. Talaga, nagado ang mabalin na kompetensya ang dito opisina. Siya pa'y tinapili na. Anya nga ita, ha? Kita aglaang no anya ti aramidan na. Kasta ti rumbang iti asino man namang kompetensya ken ka. Si kalang ti rumbang nga may dayaw dita opisina yo. Awanen ti sabalipay. Manipod ita. Saan ka na mapalubusan arumwar ang makisinarak kadagiti kliyente? Anya, ngam apay, Ma'am Celine. Agtalinad kalangan niti opisina. Ado ti rumbang nga matrabaho dito Ngam, ma'am, isupay mo ti 5%. No bilang taada ti ma-close ko adil. Di ka di makaawat, sika, Ellen?
Naglawag mo tiyang bagaksan yan. Manipod ita, saan ka na mapalubusan arumwar diti opisina makisinarak kadagiti kliyente? Itian niya arason, ma. Nagdagulit ka matan? Naglawag mo tiyang bagak. Agtalinad ka laangan diti opisina, tamasapol da ka dito eh. Saan ka narumwar kung naklangarudan? Dagulit. Ay na, Homer. No nakitam la kumatila nga dayjay nga Ellen, apaman arimwar iti opisina ni Celine. Sigurado ang makailag ka. Kasla na ba sa apik nga awan ti pagkamangan na nga upa? Gungguna na. Agasam, tagpakalaing mat ngaminan. Ad-adumat tin adil ti maiklos na ngam iti siya. Ad-adumat na kontrata ti maisarsarak na iti kumpanya. Dakdakkel matan ti komisyon na ngam siya. Sa nabali, Vanji, tayta, sigurado abumasitan ti matgadan na. Tatilangan sweldo na kas empleyado ti maawat na. Talaga? Saanen ang makakomisyon? Ta saanen ang mabalin ang makisinarak iti kliyente? Agtali na udlaangan ida opisina. Anak ko, saan ka nga agsangit? Saan arumba nga sangitam tinapasama? Tatang. Laglagi pam nga amin abanag ang mapasamag. At darason. Aklonam no anyaman ti dumtang iti biyag mo. Maaklon kumatkit di tatang. Tila ang paglading itak. Iso tinagnadlaw pa nang ipipit kanyak ni Ma'am Celine. Anak. Awan mo ti amo ka madi anaramid ko di opisina. Ngam no apay akas di tinaramid na. Apay ang nagipaulog itilintag nga apektado aklaunay. Baybay amon ko nakmay. Masayangan aklang amin iti komisyon ko. No bilang ada maisarak ko o kontrata, tatang. Tinasaya at Ellen. Kami ti atensyon ti daddo mapaya pang kadam. Kas kumay ti panag-online sailor mo. Dakal mo ti matmat gadam ijay saan ka de. Di na ijalangan ti kami ti atensyon. Ang laglagi pong naitaw saan arumbang abaybay am ti trabaho anak ko. Anya dahito anak ka sobre, Vanji. Para kan ka, Celine. Gapo ta pinatgam tikid daw ko kan ka. Nagpuskol dahito Imposible mat. Para lang itikid daw mo dahito eh. Idinto tanda pa yan imported abag nga interview idi kanya kaagasawa. Talaga nasirib ka, Celine. Amo madagosan nga dapay kanayunan nakid daw ko. Kunak tumat ngamin. Anya dayta, Vanji? May papan iti mapaspasamak abiding ita para iti may sa proyekto. Amo mat anak ibiding ni Homer, saan ay? Wan, amok dayta. May pamuspo sa mga ta ang maala ni Homer ti kontrata? Ay na, nalakala dayta. Angam, panagkunak. Saan sa nga umdas dito inyawat mo kanyak? Di kagdanag, Celine. Pauna la arigalo dayta. Addan pa'y sumaruno. Basta ni Homer ti mangabak iti bidding. Apay nag-resign ka, Tere. Sabalin ti mapaspasamak diti opisina tayo, Ellen. Narigat ti mairamraman iti anomalya. Iso nga agik katakwan. No adda sa bali ang mabalin mo apanggadan. Kasayaatan no agik kat kamutan. Narigatan, Ellen. Amangan no mairamraman ka pa'y iti anyaman ang mapasamak. Damot ket di sabali apa master ka. Ngam isupay mo ti sweldok dito eh. Ay na, Ellen. Ibagak manan. Narigat ti mairamraman iti anomalya. Takas iti nakunakon. Sabalin ti mapaspasamak dito eh. Nagbalin kamutan a biktima dagiti abusado dito eh. Saan ka di? Tere. Isong agpanunot kan, tanas sa papay. Di mon orayan ang nakarkaro pa'y ama isagmak ka.
Apay kinigdaw mo ti panagsasarak tayo, Celine. Kwa, nabiston dagiti inaramid tayo iti opisina. Anya ti kayat mo asawan? Ti pananggipit tayo kadagiti dadto mga empleyado. Kastamot tan dagiti bidding asinirrek tayo. Aniya? Si katirumbang amang ornos iti dayta aparikot. Ni, apay ngaya kasta, Homer. Apay ngaya syaklaan. Rumbang agtitinulong tayo amang ornos iti parikot. Apay ko mga iraman na kami ngay. Si kalaang tas si kalaang matinairanod kadagiti napasamak. Hoy, Vanji, tanangam ti panagsasaom Sikat akin nakam iti pananggipit ko iti daddo mga empleyado. Katda kayo matlang agasawa ti akin nakam, no apay nga dadagiti bidding hinukus-pukus ko. Iso asan kayo agin dadalos ita? Tano magipitak, mairaman kayo nga agasawa. Kumusta kan, Ellen? Mayat mo, Tere. Kinasyanak ti Diyos. Kastamot na ni tatang ko. Nasayaat no kasta. Ayun gayam. Amangan no di mo pa'y nadamag. Nakabalod itanda si Lynn. Vanji ka ni Homer nga asawa na. Anya? Dayta ti agpaysong. Naduktalan kan napanagnakan ngamin dagiti anomalya nga inaramid da iti sigod a pagpapaayan tayo. Kastamot tan ti pananggipit da iti daddo mga empleyado. Kas iti naramid da kan ka. Tere. Pasensya kan, Ellen, no jak imbaga kan ka idi. Amok ti inaramid da Vanji kan Ma'am Celine kan ka. Nagbuteng aklaan nagsao. Gapo iti pangta ni Vanji. Bye-bye, Amon. Napalabas ang dayjay. Napakawan ko idan. Kan maysa, nadusa dan gapo iti mading aramid da. Ngamin, kunamat ang nakabalod da itan. Awan tinasaya at nga ibunga ti dakas nga aramid ken panangipit iti pada a tao gapu ta agtin nagtumatla amin dagita iti panakadusa ken pannakaibabain. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan anay tampok dito'y programa tayo. Dala kinapudno ken diyan. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.